y hasta incluso aunque estés en un apocalipsis zombie. Sin embargo, luego le llegaron unos mensajes al teléfono, y al verlos, se da cuenta que eran de su familia. Por un momento, él se pone feliz, pues estaban vivos, pero cuando escucha los mensajes de voz, se entera que su familia no sobrevivió. Y entonces, en un ataque de ira, sale con ganas de matar a todos los zombies. ¡Con permiso! Pero toda esa energía se le acaba, porque después termina huyendo. ¡Corre, Forrest, corre! ¡Corre, hijo! ¡Corre! ¡Corre por tu alma!